Atongeria ba Meru Mwigembe na baterete gukarua. Iji ti miario ya kundi, ni miario ya Peter Mutuma wijikene na ritwa ringi ta Karembe. Miario iria itite na ururu nyuma ya kiumia kimwe kwirikana antu bangi kwithukirwa ntere cia antu betu Igembe. Untu buria Karembe akiaria ari Igembe Central wardine Njia. Igembe abwitite bwithiragua, bukiuragwa, na atongeria benu ntikwona bakiciumiria babundefend, nikenda bumba kwithirwa inya babwi. Ti runduki eja ndeeji, ni irigo. But riria indi iria, i muturo ukurithia. That is nonsense. Kintu kiria tubatere kumenya ni antu betu ba Igembe bakarua bubwega, kinya bongwa, ti bonwa na bunduki na baikaritie, bakonwa jeka, inya bongwa bejite kugira atia? Kuura. Kwithirwa itukundefend bamwe, bangi batikundefendwa. Kinya antu ba Igembe ni antu, ibabatere gukarua, na batere gukarua ni antu baria twaringire kura. Uria nkuromba, ikwithirwe kwina ukaria bubwega kiri antu betu ba Igembe, nabo gukara bubwega. O Karembe aturiritwe kumenyithia Meru ntere iji, gitumi kiawe gia gwita na mbere na kwithirwa akiuria biuria kiri baria bathurirwe, kiri ngavana o kaunti ya Meru Faith Kawira Mwangaza, Karembe akirekeria antu mweji kiri we. Riria uringirwe kura, biuria tugakuuria. Kuuria biuria ti ndwaa. So, riria ngavana akoorua kiuria, ti makosa, noorue kiuria na thiiri, na uu ndi Karembe antegete, nontu itumwete giti kia ngavana, nkamwaa thiiri amamae mathaa kijana. Jau jangi ngugi, kabati, kabati, kaende kae, na ntireka na nwi. Kwou mwigiritwe keo buru, akamama mathaa jana aki, jau jangi nkamweketha. Tubati na ruuji na aja ndege umweketha niki? Barabara iu tweja kubukubu ndege umweketha niki? Antu betu bakiuragwa na aria ndege umweketha niki? Kwou inya bwampira atia? Bwaitia, bwenama, bwaitia, ni nkamweketha, nontu nthigurune kuri antu bakaia nchengerio. Nchengerio mirungika, igwe. Egwa ingirite, Mumiru arona bo buti bugi, arauga kamichurie, ichuritue? No uu, no uu. Kwou, gavana wetu nareke gukarira nchengerio, na akarire giti bwega, aturite ngugi, na tumwendete sana. Nawe MCA wa Korotwa Doris Gaki akigwatira Karembe miario iji ya kuuria biuria. Riria ukoona mheshimiwa oria kiuria, ta gakurwa na ngavana. Gakumuuria mama, turakurukitie mbeca, na tukoona iti utumirwa bwega, nio kiuria kiuraia, nontu ibwije itwetire ntirimiti kuugea, kenda tutethia athia ba cancer. Na turotha ciringi milioni 13,700. Lakini ngavana aratwirire mbeca iria ciatumirwe kubangania kiatho, mbeca iria itigere i 562,000, iu icio igatethia athia ba cancer. Nandi milioni 13,200 jatumirwa kubangania kiatho, ikwari na itumi kethirwa kirio. Nandi turege kuuria kiuria kiu antu betu. Uu ndenda kuuga, wona tworia kiuria tutikurwa na mama, atumwira gutigwita bwega, ikurekebishwe. Kuuma Muringene, Njia ward, Igembe Central, nkiripotera Meru TV, mbeta Frank Munene.